Mumu. Aduh, bobo. Wajib Pak Widi dah tu. Bandar Kak Syed boleh mati. Mwese wanyu nanjye banyitwa Abiro Komediye Rujyamashaje. Rero wowe ibyo birato byawe gato. God have mercy upon us. Ambara nawe ikiwanjye tubone. Rero ubundi ntabwo cyo nkwira. Ambara turabe. Ubwo nawe uracyo nkwira we. Rero je mu magambo make, mbere yuko nkunda umuntu mbanza nkipima ibirato vyiwe, nabona binkwiye nca numva namukunze. Je nukuri nagukunze, naho ibirato vyiwawe naciye nsanga vyiwanje naciye nsanga bitagukwiye, sinzi ko wonyemerera tugakundana kweri, je nagukundiye. Ah, nibyo ushaka. Niko nukuri. Ah, nubona ntemeye reka ndahure. Gusa nukuri wewe uri umwana mwiza w'imico myiza. Umbonye ubu nyene nsanga kuzura yani imiteretse wowe bayi ndiko ndagenda. Urabona jewe nuku wewe rega si ubwa mbere nkubonye, imbe wari ubwa mbere ukimbonye, n'ubundi nuko nahora ndi mu mahanga, kenshi na kenshi nakunda kuba nagiye muri Dubai nkasohora imiduga, urumva gusa nyene nari numva asha narabuze uburyo nokuba. Zika punguza maneno mu bayi tuzosubira. Ntiryari basi. Tuzosubira tuzakuraba. Nzoza kundaba ejo. Sawa, bayi. Cyane ngiye iki cyane ngiye nzokirya nta mafaranga afise, imbwa rubebe yavuze ko mfise amafaranga. Aha rero nikaza karambwira ati mari iki ncore, bakambwira ati toka. Wajib Pak Widi dah tu. Umunsi uyu mwaka mabuja ndagira menshi, ndamwaka umushahara kugira ngo usanga to kwifashisha. Aya ari inka sindaki. Byagenze gute? No, no, no. Oh, chérie, sawa. Umeze neza. Ndashima. Ari numva nkukumbuye. Twese ni ubuhama. Ndashaka umpe 20,000. Eh? Ndashaka umpe 20,000. Ndashaka umpe 20,000 hano igira. Ukuri nta mafaranga mfise, ubona ntari nkiri mu kazi. Ikintu kubyo kurandaba nkunda nta mafaranga. Harya ubona ibyo wakuranduka yawe niba biravuga kandi ndiko ndagenda. Ikintu kuri nta mafaranga mfise. Ivyo birakuraba amahera n'ikintu. Waguze nta mafaranga ufise. Nimba nta mafaranga ufise umva gasore nkubarire. Nakare sinagukunda. Umukene akundwa na nyina kandi nta mukene yigera ashuka. Ivyo wari usanzwe ubizi. Gusa je nagwaye umutima Ivyo wanje birakuraba. wose naho nta Nawe ubundi no mwaka wa 2025 nikugire. Ashaka. Nimba rero ubona yuko ntayo ufise. Niba ntaragukunda kandi. Bye. Ukuri ndagusaba. Ati ibiki usaba ibiki. Zahindukiye amazina akiri yayandi zahindukiye. 20,000 yabuze umuntu Ukuri w'umusore. nta mafaranga Ubu utari mfise, ariko mwarubere. je mfise urukundo. Ati urukundo bararurya. Ejo ni Saint Valentin, hamwe ngo ufise urukundo, urukundo bararurya. Ukuri nta mafaranga mfise, ariko je nari nkukunda. Nta makuru ufise. Ubu genda ubwiye mama ati manu nkunde aho twanye yanyanse. Nta mukene nokunda, umukene ubundi nigera akunda. Eh bayi kandi ahira nizo nka zawe arizo gende mukundane nizo muberanye. Urabona? Hariho umengo nayo narakunze irya mbwa. Irigwa ikunukira abantu ba rubanda. Je ndakundana nkinga nyiriye. Nanjye nahise siniyemera. Kandi kwirabira mu diaspora aryamaze iminsi antongoza. Reka nce nirya kumwirabira. Naho irya mbwa. Mw'izina rya Yesu Mana umundinde. Irya shatani y'umutindi w'umukoma. He! Ati je nawe dukundana. Bebire zamunaniye. Nakandi agane ntaco yaramariye. Subiramo, subiramo. Ega sije nagukubise, ntabwo ari jewe. Reka nkwereke akanyuma. Nkwereke akanyuma. Ari mpfuye. Bandanya, bandanya. Bandanya sha, turiko turanyaruka. Ega urakomeye. Urakomeye sha, dore runo rugongo utsirize kwibuye. Sha nta kundi, bandanya we, bandanya, amabuye yose nayakuye. Bandanya. Oh. Ni sawa. Ese muri mubeka ndamukundi ni sawa nawe. Ese umuboyi wawe ni biki? Mumatanda mwiza. Atanyubaye ko ndi nyirabuja. None kunumva umenga uzanye ubundi bujambo. Umbewe Jewe nakuzaniye rero. usanga mu nta Nkuzaniye kibazo. serivisi Sara washikagana. Urazi rero ejo uraje kuri Reka Severance. twaba tugiye tuja gukora umuti. Ujye kuri Severance. Ego, ndabyumva. Nabonye impuzu itagase igura 50,000. Ndashaka ko umenza kuyigura. Mama shahuwe, ubushetani bwo bwose busigaye bwinjira mu bakobwa bukabosha ngo buze kuducoresha. Sha toka shetani nta Mana we sharira ijya ubwira uko ngira ngo ndidayimoni. Urashobora kuyama utayama nawe ureke. Umwaka wa 2025 ni w'amahera gusa, utafise inoti ntutereta. Rero nimba uyanyimye reka nigire kuba yafise, n'ubundi ntacyo yarumariye. Urimbwa rubebe nk'akaraho nyene. Mama shaho bose ko mbona bakusuzugura. Reka sha, Abakobwa reka. bafise icyo akora imwe nibo bakusuzugura ko ndakora. Ega jewe urabona amahera ndayafise, ariko ako gakobwa Aya ntayo ugira, vugisha ukuri. Reka rero ntayo ndakubwira. ugira. Reka ndagaseze. Nenka agakobwa. Wa mukobwa we, shaka ugende ije, n'ubundi sinagukunda kuko ubu muri 2025 umuhungu wese yandikira abakobwa batanu. Rero mu bakobwa batanu hasigaye bane, genda nzorondera uwundi. Bose nawe nkenda mimi usanzwe urimbwa pe, none nk'agakobwa kamwe gatumye uhangayika umutwe. None bwabasha urinde kwe. Ahantu hari ibyana do. Ubundi abagabo bafise uruhara nta bwenge. Mwambwawe sha, genda urakagenza amapine.